Hola familias, ¿cómo se encuentran? ¿Cómo están? Bueno, esperamos que se estén cuidando mucho. Queremos, con este video queremos invitar a todas las familias del jardín de nuestro Colegio San José, desde el área de la pastoral, desde el área de formación religiosa, en conjunto con nuestra comunidad parroquial San Vicente Ferrer. Queremos invitar a todas las familias a que este lunes celebren en casa de una manera distinta esta tradicional fiesta de San Pedro y San Pablo con la fogata, ¿sí? Que por tradiciones viene acompañándonos. Así que el Departamento de Catequesis quiere invitar a todos a que puedan sumarse. Ahora nosotros vamos a ponerles, a mostrarles una plaquita con esta invitación que nos hace la parroquia. Y la idea es que cada familia, si puede, se sume con esta iniciativa para vivir también un momento distinto en la familia, un momento distinto en el día, arrancando la semana. Esto va a ser el día lunes por la noche. Así que bueno, queríamos invitarlos y la parroquia nos propone etiquetar, si queremos subir algún videíto, alguna foto de cómo estamos preparando esa fogata, cómo estamos haciendo las tradicionales batatas, ¿sí? Así que bueno, es una idea muy linda que queríamos compartirles y esperemos que los que puedan se sumen. Después de las 19:30 horas van a poder subir y etiquetar sus videitos, sus fotos. Así que bueno, esperamos que les guste mucho esta propuesta y mandarles un cariño muy, muy, muy grande. Y en alegría les compartimos estas propuestas que son lindas y que nos hacen comunidad, que nos unen. Así que bueno, les mandamos un beso grande a todas las familias y esperamos que se sumen a esta tradicional fogata de San Pedro y San Pablo.